Hiyo baluni imetoka. Ndio nashangaa. Baluni. Kuna baluni ya pink. Maybe imetoka kule. Nakupiga bado. A fan of soup. So kwa soup yake huwa anapenda kukikua na garlic, ginger and the onions that I just put up with off. So hata hii katakata tu just chopping. So as you can actually taste. Nataka nionyeshe vizuri hii. Mtu anaekanga na maganda if you want.
Hii itatosha. Alafu nifunike. Uweke hapo kwa microwave. Tufungie hapo kwa microwave. Itasahaulika. Tukifurahi. Inafaa kuwekwa tukifurahi. Lakini inaboil kwanza. Ginger na tunaweka ndani ya supu pamoja na ile onions tulikuwa tumeweka before. And then I'm just going to use this one kufunika so that when it boils tunarusha kuku ndani. That is how it looks like. Let it bring, and then let it come to a boil. Then now you put your ingo inside your kuku. Now I'm just smudging shashemka. So we put the cocoa inside of the boiling water. Okay. Just for soup, lakini leo imekuwa mlia alikuwa amemaliza hivi. Leo anakulanga mpaka miguu, naenda kufungua hotpot napatana na kichwa ya kuku hapo ndani Buda. Na miguu. Moto pia lazima irudishwe ndani kidogo. So try to make soup with the ginger and the onions. Then the soup actually becomes very tasty. I'm not a fan of soup. But it is makadhalika, they normally come through. You know, man.
nilikuwa na mikutano ya ukismell moshi utafanya nini? Moshi ikikufuata. Ukismell. Ukismell moshi. Mimi najua tu ya moshi ikikufuata. Moshi ikikufuata. Ujue ushipupu kwa barabara. Unajipupulia kwa barabara. Si ni moshi, ukismell moshi. Utapupuka kwa kitanda. You'll help yourself in the bed. You'll go for a long call in the bed. Huyu amekula kichwa ya kuku na the inner parts. Yeah. And there is no trace at all of twins. Kuja kule. There's no trace of a head here. Hata huwezi jua kulikuwa na hii tu, unaweza fikiria tu ni manyoya, but this was part of the head. Hiyo hajamaliza. He's still hungry. Actually, these cats, they never get content with food, yani. Venye yeye ameunga. Kaiuga kwanza. Compare. Christmas. New Year. Ugeuka blend. Tuweke nini? Blend hizo. Umekuja na kubwa. Hii kifuniko. Hakuna ingine. Hata hiyo ubao. Ina mafuta. Bado ina boil. Jungu ni moto. Hiyo ndio ndio. Hiyo ndio kama kukerura. Kukerura. Iko hapo hiyo kitanda. The food. Another tomatoes. Chef.
master. Ya kuku. Niko. Tushikilia na kitambaa. Ready to serve. She's going to carry it.
New Year's Eve. 2023 ime 2023. Ama 2023 ime 2023. 2023 ime 2023. January as January.